Hong gen mah bangin ah, Topa in ah tutung khualzinna August kha 22 ni-in ah hih pan a cidam ka va zinkhia a, tua ni tua sawng teng zong hong pha a, hong kha zong omin, tua tak ciang thu ngetsak pawlpi mimal khat ciat thungetsakna tawh September kha 22 ni-in ah cidam kong tung kik a, thu ngetsak a nai a gamla a om a kuamah ciat tungah lungdam thu hong ko ing. Topa minthanna tang ta hen. Tuni hunpi hong kipiakna dungzui in ah thu masa, a masa lamte ci pan a hun tomno ka zang dia, tua khit tak ciang Pasian thu genna khat neih ding ka lungsim sungah a om bangte ka kiginna pawlkhat zong om in ah, hih pan a 22 ni, August 22 ni-in dingkhia in ah Korea ah zan thum ka zang a, Korea ka u i tanu, nuamnote omna lam, Oido lam, tuipi gei lam hi in, tua tengah va tung thei in ah, a tate zong ka mit tawh ka mu thei a, a teekte kum tam pian ta in, a teekpa diakdiak bang hat lua nawn loin hong nuam zang thei in ah, tua khit tak ciangin ah sangpi a pianna hi in ah Seoul pen tua ko nupa mopawi bawl theihna ding hong huhte pawlpite tawh zong nuam takin a kimu thei in ah, tua lai-ah ban a kawng ka hon uh hi in, sum pawlkhat om lai in ah, tam luat lo hang pawlkhat om lai in ah, ka thoh sawm vua leh tua lai-ah Kawlgam passport tawh ka hon uh hi in ah, bang, Kuming Bank a cih khat hi in. Ka thoh sawm ciangah US passport hoh ding ahih ciangah kikaihsa lo lua uh in ah, hi thei peuhmah kei ci-in, angah tua pawlpi hong huh pastor-te in ah, hih amau bel Suan Za Khup mang ci lianlian in ah minpi tawh ho nuam a sa minam hi in mahmah uh. Hih pen ka theih mahmah hi in ah, mi hoih hi. Ama hangin ah bangmah haksatna om lo ding, immigration ahi zongin ah, keiman tavuan ka la ding hi ci-in ah, tavuan hong khansak in ah, tua tawh ka ban sungah om sum om zahzah ci-in ah tawm a tam. Tuate zong thoh thei in ah, tuni-in sawma khat zong om zah tawm ka khia thei a, Pasian hoihna ka tangkha a, ka panin ah Malaysia ah August kha 29, 30, 31, zan thum va zang leuleu in ah, Malaysia ah ka muh ngei nai lo a zut deuh in ah, ka mote uh ci ni, ka mote uh, ka tute uh cih bang pian, ka mote uh ka cih ciang ka sanggamte i mote hi pian zaw in, ka muh ngei nai vet lo hi in ah, ka mote, ka tute ka muh ciang ka sanggamte, pawlpi mite, lawm le gualte honkhat tawh kimu thei in ah, tua khit tak ciangin ah PWC ah Sani ni nitak nai 3 panin ah, tentan kipanin ah nitak 10 le nai 10 kim ciang dong revival service tawh hun nuam zang thei in ah, siate in hun hong pia in ah nakpi tak ka angtang a, kei lam panin ah ka gen theih bangbang zong ka gen a, tha ka ngah a, a zing ciang Nipi ni tak ciangin ah, Zion UPC ah hun hong pia in ah hunpi ka zang thei a, tua khit tak ciang Malaysia a om Zomi UPC gimnam local li, Zion UPC ahi zongin, PWC UPC ahi zongin, Mission le KL UPC local lite, local li a local board members teng samin, tua banah PYM makai teng tawh, hih lai mun sanah Zomi UPCI board min tawh sabuai a ki-um hi in ah, tua tengah mailamah Zomi UPCI US te le Malaysia a om Zomi UPC gimnamte amau bel kipawlna tuamin nei kei in ah, PYM cih ciang hi in, ahi zongin ah UPC ahih nak leh i kipawl in kipawlna min i nei kei zongin ah, Jesu hong pai ding a ngakte i hih manin ah i lungsim kipawl hi ci-in ah nasia takin ah holimna ka nei khawm uh a, Topa'n hun pha hong pia in ah, a om thei hong pai sun thei teng tawh nasia takin ah holimna nei in ah nitak an zong, ankuang umkhawmna ka nei uh a, inntek pawlpi Zion UPC in bel singgah teng hong sik in, inntek hihna tawh ko zong kihel nung ci-in, tua zong hoih mai kei ci-in ken let khan suk pah in. En tua mun sanah, PWC, ah le Zion UPC ah bel amah ka hun tom ahih ciangah hunpi zang thei in ah, Topan hun tomno sungah pawlpi mi upna kibatpihte tawh hong kimukhawmsak in, ahi zongin a sanggampa Pa Tuangte innkuan haksatna ha amau na na tuak in ah tu dong si kikui thei nai loin, ken zong ka omna mun pan thu ngetsak in ah, galna kei piak theih zah dingte pia in, ka om a, tua khit ciangin ah September kha ni 1 ni in ah Malaysia panin ah, US, mawkmawk aw, ka zi kiang ci ni ei. Kawi gen gen zong hoih kei. It penpen, ngaih penpen mun tun nai lo hi mawk kei ciangah, hong ciah i ngei lawm ci-in check-in ka bawl khit ciangah ka suitcase teng ka khak lian leh ka vanleng lap lo e. A lap lo hi lo in ah, i mailamah ciah dingte zong ka genna hi pah hen la. Check-in bawl, tua khit ciang boarding pass zong man khin. Ka vanleng a len ding pen nai 1 in sam lai e, sawt sa lai sim lua. Tua tak ciang hong khate lah bangmah ne nai lo cih teng tawh, hih mite gilkial ding Topan phal lo hi vaw cih khat ahi tam. KFC ne phot nek ciang ka nek hithiat vua leh, noptat lua zong hoih lo ahih ciang cin. KFC ka nek khuang kei taih ding hong phal nung ka tu papau, hua kapno banza kapno ken taih ning in cin, oi hi lai maw ci. En. Ka luh tak uh ciangah, dena boarding pass man khin, a sungah KFC ne hithiat. Minute 50 khawngin ka departure ding minute 50 khawng sam lai hi ve. Tua pen lauhuaka ten hong lutsak nawn lo. Nang minute 20 advance a, cute na nong lut ding hi ci-in ah. Kei minute 50 bang lut, advance a lut a kithuat beng e ci-in. A tua la kuamah nong gen loin. Kithum theih zong hi lo, kisianpiah theih zong hi loin, tua panin ah kiciah thei nawn loin ah vanleng letmat. Ka hih tak ciangah Thai pana Zangkong a tu ding tua ni tam lai lua ahih ciangah, maingah pongmawk in ah Malaysia pana, Bangkok vanleng letmat lei. Tua panin ah Zangkong September kha ni 2 ni zingsang nai 3 a ka zi tawh a kimu lian hi ngei. Sa veve zi tawh kimu lian mel maw? Kum 11 nunga kimu hi inah tua feeling khauh dan pen bel gen zawh hi kei. En, Korea le Malaysia ah ka pai ding zong ka zi in hong phal inah, ang bel hoih sa pen khol kei, ang phal in ka lungdam ama tungah zong. En, ei zi le ta teng tawh kimu ding bek hi lo in Pasian na sem hi tak ciang inah, ci inah Malaysia le Korea ka hun ka khen a, tua bek tham lo in hih tengah pawlpi mite in zong hong phal, board ten hong phal inah, a Zomi UPCI board members ten zong tha hong pia inah, Korea, Malaysia tawh khit tak ciang Zangkong ah nipi thum, nipi masa pen Zawi ah hun zang thei inah, nipi nihna pen Mengla dongah, nipi thumna pen Thana Cho ah. Tua khit tak ciang inah ACBC sangah zong nai 1 sung sang naupang teng tawh, hun zatkhop theihna ding inah Dean, Academic Dean Reverend Solomon Van Mun inah, hun hong bawlsak in tua teng hun hoih ka zang thak kha a. Tua khit tak ciang inah GAC Kawlgam bup UPC makaipi zaw deuh teng tawh an nekkhopna zong nuam takin nei thei inah, holimna zong honkhat ka nei thei uh a. Tua kikal ah ka gen loh tampi tak om in cin, a nong nekpih cih bang ahi zong, kikholhpih lawm le gual cih bang ahi zong, hun manpha tak Topa'n hong zangsak kha in. Tua khit tak ciang inah tua ka om loh sung ka khualzin sung inah Sia Cin Kam ih a tapa Sia Do Nang in zong nusia ka lungsim sungah vei citakin ka vei a, amah pen evangelist hi inah Pasian a it mahmah, a gospel pai nading khawng zong schedule a bawl khin zihziah kim lai. Cin a khol lopi inah zong za khin tek ni inah Dailen buk sung phial, Dailen sung phial hiam aw khat pana hong nusia in, ka lungsim sungah na ka sa peuhmah a. Tua khit tak ciang inah ka inn lak sanggam, sanggampa Nang Tawng zong nusia inah. Tua khit ciang ei tawh kisai buang, kisai lo buang, sanggampa Shirley Khak hong nusia, hong thuak cih taka thuak hi ngei, tua zong pammaih, mi pammaih mahmah khat in hong nusia. Tua kawmkal sung pan inah sanggampa Sum Liante, sanggamnu Vung Bawite sung pan inah dena i zak mah bang inah Topa'n, tapa mel hoih mahmah Khai Tung Tuang pawlpi hong member hong behlapte ka ngaihsut tak ciang inah i kimuh loh hun sung tengah thupiang tuamtuamte, Topa hoihna i muh zong omin, i dah hun zong omin ah, Pasian mi siangthote sungah bel khanlawhna nasiatakin om cih pen tuni-in ah tawmkhat ka hun masa ka zawh ma-in hong gen nuam ing. Sia Suan Khup tawh kimuh loh zaw kum hitan vei ci-in ah hong nuamtuam ah hong pha vangbang gamlapi pek pan ah hong delh zong om in ah, kinai mahmah ta leh hong nuamtuam het lo ah hong mu het lo zong om hi. Mi khempeuh zong ngai khin khol lo veve maw cih zong om veve maw. Tua tak ciangah khangno hon ka pia lawp cih takah na na lawp in ah Pasian min phat a cimtak thei lo, Pasian thu a za ning thei lo hon khat ka mu a, Mengla dung pawlpi zong khangto sa mahmah in a om zahzah zaza, phial a kikhawm sung mang na na lawp in ah, hun beisa mah bangin ah a tawm uh hangin ah gilsa mahmah ing cih zong tua tawmkhat hong hel nuam ing. Enjoy biakinn zong that giat mah na hi lai in ah, biakinn lam ding pen nasia tak a mah zong pan na lai, innkuan khat in teng 22 a pia uh hi a, umna kamciam khauh pai peuhmah. Ken bel amau kiangah no a bel lungkham huai lo kei, hih that giat pen zuak leng ua ta in hoih mahmah kilam zo in tek a cih hi in ah, tua bel a khensat dia amau hi in. In bangteng hi leh tua kei muhkhak umna kibatpih i sanggamte, i siate, a kuamah ciat i omna mun tekah cidamin ka mu a, Jesu sungah, pawlpi sungah cidamin ka mu a, i omna ciatciat ah nuam i sakna, Pasian sungah nuam i sakna in Jesu i ngakna, Jesu hong pai kik ding i ngakna hong lawpsak hi, a mi siangtho khempeuh hong hopih cin tuni-in ah hong gen phapha ing. Topa minthanna tang ta hen. Red heifer a kici bawng, poina a nei lo bawng no thau mikmek a san cih vai, nung sungah a pawm mahmah in Israel gamah thupiang, tua leh Feast of Trumpet, pengkul pawi a kici a minthang mahmah, rapture tawh kizom ding hi ci-a a gen, Africa pawlkhatte bangin a nak gen mahmah, mual tungah zong rapture dawn dingah honkhat a om hi in ah, in rapture om nai lo ahih manin ah eite a kimukhawm lai hi hang ci tua khat vei gen phapha hang ei leh, tua teng thu masa ci mai ni in ah, minute 12 tak hong cingto veve in. I vekin dingto ni a guai, Pasian thu lamah tuni in ah bang gen ding kiging ka hiam cih leh, bawlung suih vai zong gen leng ka gen theih ding tampi tak om. Kong ciah hun lam, kong ciah vanleng tung teng gen leng zong nai khat a sawt thei ding zong om in. Tua lam teng mangngilh bawl phot ni in ah, a lem a leh khathak thunget maw, sani thunget lamah tua dan a teci panna lam zom ni in. Tuni in ah bang Pasian thu gen in ah ka lungsim sung kiging ka hiam cih leh, David kumpipa in ah Pasian tungah a lungdam koh phatna la a phuah, Late 34 sung. David le Late 34, tua pen ka thulu hi in cin. Tua pen genkhawm dingin ah kong kigin dan hi. Phatna, phatna hi dingin ah lamna gen man lo ding, khuangtum lasak dan khawng, kha lasak dan khawng, tampi ei a tam gen man lo dingin ah, ka gen nop ka sermon dih pen bang hiam cih leh, ei kimangngilh bawl phot, ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak in, amah bia ni. Tua pen ka sermon ding hi. Ei kimangngilh bawl theihna om thei hi. Ei kimangngilh bawl leng kua phawk kha ding? Pasian bek phawk kha ding, Pasian bek liansak ding cih tua pen ka sermon hi dingin ah, Late 34 tang 1 pan a 10na ciang hong sim ning in ah, version kibang kim lo ding ahih ciang Pasian thu ngai ni. Topa ka phat tawntung ding a, amah phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding hi, gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen. Kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin, ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi. Amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh panin amah a honkhia hi. Amah zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi hi. Ama mi siangthote aw, Topa zahtak un. Bang hang hiam cihleh amah a zahtak mite in kitangsapna nei lo hi. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi. I simkhiat a humopsa a kammalte Topa in i tancian thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna tomno zang ni. Topa Pasian, tuni in ah nangmah a phattak na hih zia, a phathuai na hih zia ka gen theih bangbangin David nuntakna tungtawn ka gen dih a, Topa aw, ka kicinna a om kei hi, ka siamna a kicing kei hi. Ahi zong nangmah nasepna kicing ding cih ka um a, na tate lakah nangman thu hong gen in ci-in Jesu Khazih nangma min tawh kong ki-ap hi. Amen. I vekin tu kik ni, lungdam hi. I Lai Siangtho simna pen David kammal hi. Bang hang David kammal ci sese hiam i cih leh, Late sungah David ahi lo, Mosi te la ci bang, tua tak ciangin ah, a tuamtuamte la zong kihel in ah, tua i simkhakna pen David i Pasian min phatna la ci hi. La tawh Pasian min phat in ah la cih pen nam tampi tak om ahih manin ah, a kisa zia a dawng nei a la kisa zong om in ah, a la aw zong om tuan lo, a ngan la kam dan a a kigelhsuk ziau zong om hi. Zo la zong la tung la phei cih mah, tua khit tak ciangin ah tulpi la cih bang ahi zong, ahih kei leh a tuamtuam, a la aw a kibang lo Zo la veve hi hang a kibang het lo, la kam tampi tak om hi. La kam le paunak zong kibang lo hi. La kamte ah, David la kamte ah pen a zaw deuh in ah, khat veivei pen Messianic Psalm kici in ah, Messiah hong paina ding, Messiah i thuak dan, Messiah gamtatna ding khawng a na genkhak om mawkmawk ahi ve. Tua ahih manin ah David pen kamsang zong hi in, la phuakpa zong hi in ah, kumpipa zong hi i cihna pen tua hang hi. La phuak khempeuh pen kamsang hi lo hi. Ahi hang la i phuah tak ciang tua i la i phuahna tungtawn ah a tangtung om thei hi. Lamdang peuhmah. Hih dan a mi khat le khat, siate khat le khat, kumpite le nautangte cih bang ahi zongin ah, kammal polite conversation, khat le khat kiho dan le la kam kibang lo ahi ve. Bangte kibang lo hiam cih leh, a sungah i thuk lut ma in ah, David in ah, ka lei aw Topa phat in, ka kha aw Topa phat in, ka lu aw Topa, ka khut aw Topa phat in ci-in, ama i nuntakna mahmah aman thu pia hi. La kam kici ahi ve tua pen. Nang le kei kiho dan tawh kibang lo mate, amau la kam zat dan ahi ve. Tua la kam zat lian mah Jesu in ah tua la kam, kammal hong zang in ah, Pa aw, Pa aw, bang ding taisan na hi hiam cihte khawng ahi zongin, tua tak ciangin ah ka kha kong ap hi cihte ahi zongin, Jesu kammal zat tampi takte zong nang le kei in ah ei kiho dan a kammal zat tawh a kibang lo tampi tak a zat om a, Jesu pen kumpi zong hi in ah, kamsang zong hi in, siampi zong hi in, la phuakpa zong hi. Tua tawh tawm khat gen ngak hi a. Tua leh David in ah hih Late saw, Late mah ciang Late ci bel hih la, Pacin ginen cin zet ai via bel Late ci kammal hong zang lo in ah, Late Psalms a ci S a pah tak ciang a vek a genna in, Late pen 1 pan 150 ciang a omna pen Psalms hi in ah, khat bek gen leng Psalm a ci ding hi in. En bel kikam zong sai cia Late mah ci veve hang in ah. Hih munsan pen ama Lai Siangtho background tampi tak i kan man kei zongin ah, Samuel masa lian 17, 18, 19, 22 ciang kikal sunga thupiang teng hanga hih Late 34 hong gelh thei cih pen tua khat gen nuam hang. Tua leh Samuel sungah bang thu teng aman tuak kha hiam tawm khat hih sungah i thuk lut man gen hi lehang. Israel mite in ah Filistia-te i lauphuanna tawh gal lel uh hi. Zong kido hi peuhmah lo. Gal zong kido lo. A si zong kuamah om nai lo. A kidelh kei zong kuamah om nai lo pi a, Filistia-te in a muan mahmah uh Goliath pen awngsakin kikosakin ah, Israel mite aw, no lakah na muan penpen uh khat hong kuansak unla, ko lakah zong khat tawh kilai ding hi hang, kido ding hi hang. A zozote a zo ding a, a lelte pen silai ding ci-in ah a thu tawh kigaltot uh hi. Kuamah si om lo hi ve. Hang a Goliath a awt tak ciang a, Israel mi khempeuh lau mahmah, tangthu theihsa mah bang a, Israel a kem a kumpipa na leng uh lau mawk ahi ve. Lau cih takah lau ling kei uh ci. Hih hun lian a lauh mahmah uh hangin ah a taktakah a lauhuai het lo khat hi. Bang hang, Goliath a awtna tawh kuamah si lo hi. Khat veivei i lauh mahmah pawlkhat pen a lauhuai het lo pawlkhat na hi thei hi. A lungkhamhuai het lo pawlkhat pen lungkham nadingin la gawp in ah en, patauhna dingin la in, vullawh ken, zingsang tholim, i mai khing kei. A hiang bangmah thu piang la hi lo, tuate hong tung ding maw, tung lo ding maw, kuaman thei lo. I upmawh thu tawh nisimin lau hi hang. Pasian tate pen a taktak a nungta ding Topan deih hi. Halleluiah. Lauh le lauh loh ding a khensiam ding Topan kha pilna hong piakte i hi cih pen ka gen nuam hi. Goliath awng ziahziah. A mite kisa thei lua, Filistia-te kisa thei lua. Israel mi khempeuh lau lua mahmah. A siampi teng Levi minam khempeuh zong lau mawk ahi ve. Samuel, hih mun sanah Samuel in bang ngaihsun hiam, kei bang dong nuam ing. Samuel tangthu te kigelh nai kei. A kumpipa Saul nangawn lau mawk. A lauh tak ciangin sun le zana lauh hun, leitungah ciah lauhna om thei mai. Kamsia vanglak leng, hih teng mei hong mit pak dingin a bang hong tang hiam cih leh exit a kici teng tang ahi ve, hua tengah hih electric tawh kizom lo teng hong tang ahi ve, exit a kici teng hong tang. A dang zong tang, hiah emergency light zong om inah, hong tang inah. A gei khawngah a meidawi vanglak om le tua a tang mawkmawk teng khawng hong lausak om thei mawkmawk ahi ve. In tua hun ciang bel Sia Michael tawh omkhawm nang nuam mai mahmah, lauh nei lo ve. Lauh limlim ten amah nawngkaisak thei lo in maw. Tua lo a lau thei pawlkhat om le hong nehne in, bang i cih le bel ei zong hong tawm a pa tua tai maw. Bang hun, bang hun a Pasian kei hong ompih hi cih a khamuang mahmah, a kumin zong a phamawh a sa lo, a omna gamsim tham a taktak a Goliath i otna sangah a lauhuai zaw a za den, humpinelkate a hawk den. Gamsa gilo, a mai-ah gamsa gilo tawh kilai den pa. Ahi zong Pasian hong ompih hi cih a thei. Tua David khangno mahmah David inah tua a galpa Pasian khat bek hi om hi cih a um lo, Pasian tampi om hi cih a umte a lau thei lo. Israel gamah minam tam, minam Israel gam sungah a teng tampi tak om ta ding ahi ve. Tua sung panah kumpite, siampite, mi khempeuh a lauh laitakin sun le zanah Pasian min a phatphat, Pasian kei tawh omkhawm hi, Pasian ka kiangah om hi cih a phawk den mi khat hong kilangkhia hi. Topan minthanna tang ta hen. Guai, Pasian vangliatna Lai Siangtho sungah tampi kisam kei le kilawm hi. Daniel te hun inah Daniel lo siah inah thu a ngen nawn lo ahi ve. Daniel lo siah inah kumpipa thu a mang ahi ve. Ahi zong Babylon gamah a nungta Pasian khat bek om hi. Israel mite tua Pasian a upna ding, leitung mi khempeuh tua a up theihna dinginah mi tampi Topan zang thei mah inteh, kisamsa lo ahi tam thei khang tua Pasian thei vak. Daniel khat bekbek hangin Israel minam sungah khanlawhna piang bek tham lo inah Babylon kumpite le Babylon gam sungah zong a nungta Pasian khat bek om hi cih khanlawhna a tun kik theihna pen khangno khat hang hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Khat sangin tamzaw hi hang, hampha lua hi hang. Hih David pen tua Levi minam teng lau mahmah, ling mahmah, ling ziahziah a om laitak, kumpipa nangawn lau mahmah a om laitak inah tua Goliath i a awtna tawh Israel gam bup a puk ding kim lai pen kei mi hi a ka om hi. Bang hangin hih pa inah a nungta Pasian khat a umte hong neu bawl thei hiam, hong to bawl thei hiam? Nausa lua mahmah inah hong kipankhia inah, ama tangthu ka gen nop hi, tam lua kei inah, tam lua nawn kei ning inah, Pasian in Israel mite lakah ahih kei leh Filistia-te minamte kiang nangawnah zong a nungta Pasian khat bek om hi cih a kilatsak theihna dinginah David i upna Topan thupha pia in, David i kipiakkhiatna Topan thupha pia in, David Pasian a min a phatphatna pen David i gualzawhna bek hi loin Israel minamte gualzawhna ahi theihna dinginah David le Goliath hong kimu thei inah, tua tak cianginah Topa in David zanginah a gualzawhna lakkhia hi. Topa minthanna tang ta hen. A ngeih le lun khut beng ni ne guai. Topa minthanna tang ta hen. Nuam lua. Israel mite sungah lungdamna, Topa hoih sam ei cih ding hong thang ziahziah. Aw, a muh kua, Pasian la kimu thei lo, Pasian pen muh thei lawn thei lo, lawn thei om lo ahih maninah gualzawhna a piakpa David tungah Israel mite inah pahtawina nasiatakin hong pia inah, aw, Saul a tultul in that, David a tul sawmsawm in that ci-in pahtawina nasiatakin hong om tak ciang, amau i lungdamna pen Israel mite suahtakna hi phial mah ta se leh, David sungah kha nin Pasian kha gilo lut hi, ci kammal Lai Siangtho sungah kizang hi. Pasian kha gilo nei maw? Nak neih hi ven. Pasian kha hoih mahmah zong nei inah, Pasian kha hoih le het lo zong nei hi. Pasian a dik mahmah honkhat zong nei inah, a gilo mahmah zong Pasian honkhat nei hi. Bang hun a kha gilote zang hiam cih leh, Satan le a pawlte ahi zonginah, tuate Pasian a ut hun a zang thei ahi ve. Phal lel hi. Job le a innkuante a bawlsia dinginah Pasian in kha gilote zanginah phal hi. Pasian bel siangtho, amah bel siang, amah bel nin ngei lo. Ahi hang na khempeuh pen Pasian a hi mawk ahih cianga, Satan le ama mi khempeuh zong Pasian zang thei hi mawk ahi ve, lamdanna. A telsiam nin Topa na hong sem ta hen oh. Saul sunga kha pen kha siangtho hi lo, kha nin kha gilo. Kua Saul? Pasian in phal ahih cianga kha gilote na sem dia, Pasian phal hi mawk ahi ve. Tua tak cianginah a sungah hazatna om tak cianginah amau i lunggulh bang i Filistia-te tung pan hotkhiatna uh. Kua tungtawnin, David tungtawnin amau thu ngen lo e, kua tungtawnin thu ngen lo. Ahi hang khatpeuh tungtawnin a gualzawhna a om theihna ding a lunggulhpih pen uh hi. Ahi hang tua gualzawhna a om khit tak ciang Israel mite sungah buaina hong om hi. Hazatna om hi. Ka sermonpi a lut dekdek ta. Ka sermonpi bang, ei kimangngilh bawl phot ding, i Topa liansak ding. Bangci kimangngilh thei ding ci pen ka gen nopna hi ve. Saul inah a lungdamna, thupha a ngahna, Pasian hoihna lam, tua lam ngaihsun nawn lo inah, ka kumpi gam hong kisuan kha leh ahi kei zonginah, hih David pen mi khempeuh a lungsim ama tungah om ahih man cin, tua kha gilo nasepna pen, aw, hih kei lungsim hi kei ei, hih kei a hi kei ei, ci thei lo inah, tua kha gilote ama sungah gualzosak ahih maninah, Saul kumpipa inah haksatna lianpi hong piang, hong om, hong kipan hi. A taktak a bang hang? Goliath hang hi loin tua gualzawhna hang hi bilbel hi. Hih hun zan paninah Goliath inah, sorry, Saul kumpipa inah David a hazat mahmah laitakin Pasian nasepna thupi mahmah khat ka gen nuam hi. Bangmah dongin a Saul kumpipa in Israel kumpipa hi. He, David in kumpipa hi, kumpi hi-in a bei thei lo hi, Pasian zong a bei ding nung deih lo hi. Amau kikal ah haksatna tampi a om phial zongin, tua haksatna kimuhkhelhna a beisuak lohna dingin ah Pasian in ah Saul innkuan sung panin David tawh a kilawmta ding khat hong bawl hi. Saul kumpipa thah nop kua? Goliath hi nawn lo ahi ve. Filistia kumpite hi nawn lo kua? David thah ding bekbek a sun a zan a hanciam laitakin ah Pasian in itna hong khahkhia a, bang itna hong khahkhia? Amate pa Jonathan le a galpa ci mai ni, Saul kumpipa dingin ah David a kilawmta theihna dingin ah kiciamna nasia takin ah lawmta kiciamna, sih donga tua ciampel ngei lo ding kiciamna pen Samuel masa a lian 18na kiciamna thuk tak khat hong nei uh hi. Topa in ah ama mite it mahmah ahih manin ah a kitamkham ding, a beisiang ding deih lo ahih manin ah haksatna penpen a om laitakin zong a kip mahmah, a kho mahmah ki-itna khat koih veve ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang hang? Mimal sangin ah a minam a it zaw Pasian hi. Israel pen ka Topa ahih manin ah cikmah hun ka beisiangsak ngei nawn kei ding hi ci-in ah Topa kiciam ahih manin, mawhna a neih vua le sa din sa zong tangsak phial mah ta se leh a beisian lohna in a kiang Pasian hi ci pen tunin ka sermon ah ka hel nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Tua leh bangzah takin a tapa upa pen tawh kilawmtatna a bawl zenzen hang, Saul kumpipa in thah ding sawm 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 zongzong ahih manin ah khatvei gal hong tai hi. Gal koi teng gal hong tai? Nob gam. Nob gam le Nod gam kibang lo hi. Kaina in ah a sanggampa Abel a thah khit tak ciangin ah kei hong mu peuhmah in ah hong that nuam nei ciang ci-in ah Nod, NOD, saklam gam a cihna lamah tai hi ci. Nod a khiatna saklam gam. Ang a tua David kumpipa i tai, David kumpi nai kei in ah David i galtaina pen Nob gam hi, NOB, B boy, NOB, Nob gam hi. Tua mun sanah bang hang tai thei hiam cih leh Abimelek na om in ah, sorry, Ahimelek na om in ah, min kinai thei lua maw. Abimelek hi leh bel Filistia te kumpi cihna hi in. Ahimelek ahi leuleu a leh la Levi minam siampi cihna hi. Siampite a tuamah kikoihna munah va tai in ah a tai tak ciang, hih lai mun sanah namsau ahi zongin teipi ahi zong khatpeuh na nei hiam ci-in ah siampi Ahimelek kiangah a dot tak ciangin ah nawhtai luai cianga David kumpipa, David in kumpi ahi ding David in ah namsau ahi zong gal bangmah keng man lo a tangguak a, a tai ziau ahih manin ah, ang Ahimelek in ah bang na kem cihciat hiam cih leh, Goliath na thah laitakin a ngawng na tanna tua namsau pen puan tawh kitunin om hi, hih bek om hi ci-in ah, pia a, hih mun san application ka gen loh bang hiam cih leh, bangmah i neih nai loh laitakin, kitangsap tampi tak i neih laitakin ah i lungkham penpen kitangsapna hi kei zaw henla, Pasian in kei hong ompih hi, gal sungah ompih hi, lawmte kiang ompih hi, koi mun koi mun ka om zongin Pasian kei tawh omkhawm ci i tel nak leh i kitangsapte pen a munmun ah Jehovah Jireh a kisik tawm Pasian hi tawntung i cih pen ka gen phapha nuam. Topa minthanna tang ta hen. Pa Khup Cin Khupte in tuni dong Jehovah Jireh ci-a na suang lai ve maw. Hun sawtpi pek pan amau album a na neite hi-in ah Jehovah Jireh innkuante hi. Tel mahmah, amah bangin thuk tel mahmah kha dingin um ing. Awle, tua Ahimelek siampi kiang pan hih teng a sawt ve om leng, kumpipa in ah hong dawm lo ding hi, mite in hong dawm lo ding a ciang ci-in ah Akis a kici Filistia-te i kumpipa kiangah gal va tai hi. Goliath a thah Filistia-te i galkap mangpipa va that in ah, a iang amah a panpih dingah kilawm, a huh dingah kilawm, a Israel mite kiang pan gal a tai tak ciangin ah a galte kiangah galtai mawk ahi ve. Filistia le Israel-te kikalah, Egypt le Israel-te kikalah thuthuk tampi tak om in ah, i thuk lut man kei dih a, Abraham-te, Isaac, Jacob-te, Joseph-te Egypt ah galtai den uh hi. Jesu nangawn gal va tai ahi ve. Filistia-te le Israel mite kikhen thei ngei lo. Tuni tan dongin ah news, leitungah news, hot news a khauh penpen Palestine le Israel kikal hi. Tua Filistia-te in ah Goliath i thah pen i mit ah, i mit khah bei nai lo hi, bang hangin ah hih pa kem ding na hi hiam? Ci-in Akhis kumpipa nakpi takin mawhsak in ah, tua panin ah thakhat thu in ah, David gal hong tai leuleu, hong tai khit leuleu in ah Late 34 hong gelh hi. I Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, Topa ka phat tawntung ding a, ama phatna ka gengen ding a cih laitakin, guallelh cih taka guallelh in ah, Israel mite lakah kumpite in ah guallelh in, siampi minamte kiangah guallelh in, a galte kiangah gal a kitai thei mah hi a, tuate kiang zong guallelh a om laitakin, Topa in ah sun a zan in ah ompih ahih manin, Topa bel phat dingah a kilawm hi cih pen David in ah tel cih takin tel hi. Ute naute aw, David in ama tuak le ama tuakna haksa sa mahmah ding ahi ve. Nang le kei in ah tuni-in zingsang a i tuahkhak, nitak a i tuahkhak, i nuntakna i tuahkhak haksatna David a sang ei a ding ei a lianzaw hi. David in ah ama haksatna tungtawn Topa phat thei a, tua ama Pasian min a phatna tungtawn a haksatna khempeuh mangngilh thei ahih leh, tua i haksatna khempeuh mangngilh theihna zatui pen Topa min phatna sungah om hi cih pen ka sermon hi. Topa min phatna tang ta hen. Halleluiah. Pasian min phat ding nang na hi hi. Pasian min phat ding kei ka hi hi. Bang hang? I haksatna tam lua hi ven. Aw, i haksat manin ah Pasian min phat ding maw? A taktakin kisai lo ahi ve. En phat ta kei leng i haksatna hi. Ahih kei leh en phat ta kei leng Pasian pen a minthangsa hi, amah a liansa hi. Ei phatna hangah ama min phatna a kibehlap zong hi zenzen kei. Ama liatna a kibehlap zong hi zenzen kei. A hiang Pasian a lam pen tua bang hi phial mah ta se leh, tua Pasian min phatphatna sungah, tua Pasian tungah lungdam kohkohna sungah i leitung haksatnate a cimmang thei ahihna, a kimangngilh thei ahihna pen Pasian min phatna sungah om ahih manin, tuni-in ah ute naute aw, i hihna bangbangin Pasian min a phat dingin ah kong zawn phapha hi. Pasian min phat cih pen lakah lamna pa hi. Pasian min phat cihna sungah guitar tumna zong pa hi. Pasian min phat cihna sungah om hithiat a tang het lo a Pasian min phat zong om thei hi. Nam tampi tak om hi. A taktakin ah phatna lamah tawm khat hi ci tai pak hi lehang, Pasian i zia le tong khempeuh pen leitung kumpite in ah, hi ci gen zaw ning. Tu laitakah leitung kumpi tuamtuamte in ah gam ki-ukna ding, gam khat le khat kipahtawina ding ahi zongin, tua teng khempeuh mah a bulpi pen Lai Siangtho tungtawna amau constitution a bawl uh ahi ve. Tua sung panin ah i thulu tawh kituakin ah ka hel nop bang hiam cih leh, galkap a kici khempeuh galkap vanleng sungah tuang kim lo uh hi. Galkap a kici khempeuh tui galkap tembaw sungah tuang kim tuan lo uh hi. Galkap min pua veve hi napi in ah yincimu tat pen bel Mangpau in bang hi dia ia le. Ben, bang ben kici a tua pa, tat, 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 ci dan a. Tuate bang, tuate tat bang kici a. Marching band maw. Tuate in ah galkap ngei vet lo. Galvanleng zong hawl ngei lo. Tua tak ciangin ah bom, talungpi ci dan a bom lot khawng sin ngei khol lo. Amau sin bang. Kumpipa hong pai tak ciang, ei kumpipa zong min gamdang kumpite zong pahtawi ding a kilawm tak ciang amau a sin lianlian a pai dan khawng kituak lianlian in ah en lawm mahmah e. Tua bangah pahtawi dingte pen amau a sin, tua lakah zong bawk khat a nei mah, bawk nih a nei mah, a general mah a om to ahi ve. Hih kumpite i kumpipa pen i biak i Pasian Jesu hi. Kumpipa a phat dingin ah qualification kiteng leh nang le kei kihel, kei zong cin ngap lo hing. Kei nangawn cing lo dih bel no kong mun tam lo ve maw. Kong man tam lo. Kei zong siam kisa keng, no zong siam kisa kei nuteh. Kha veivei bang i lamna khawng YouTube pan en kileng tua cawm memeng ni ci hun tam mahmah e maw, i lamna pong i sak loh hun tam lua e. Cing lo ding hiang, cing peuhmah lo ding. Yincimu tat a kicite na kumpite na amah a sinsak ngiat kituak lianlian a kituak a khat a khelh lian a le ama i za thu ama hihna pan a za kiphiu lian ahi ve. Mya Korea bang a gen tak uh cianga a dan pen khauh tuak mahmah. Tua hi napi in a hih zahtak a sang pen Pasian, a hoih pen tawh kilawm Pasian pen phat dingin ah a kilawm Pasian pen nang le kei siamna hong kal loin, nang le kei hoihna hong kal lo a, i hih bangbanga Pasian tungah lungdamna i piak theih tawh a lungdam thei pen Pasian hehpihna lian penpen eite a ding ka cih. Tutung ka sermon zong lim gen mahmah ka ve tua pen. Ama hoihna khat zong ei tungah kal lo hi. Ei hoihna khat zong ei tungah kal lo hi. Na hihna bangbang tawh na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na kha khempeuh tawh amah bian cih hi lai ve. Topa minthangna tang ta hen. A neu pen a lungsim khempeuh nei thei hi. Nungak tangval teng lungsim khempeuh nei thei hi. Nupi papi sia teng lungsim khempeuh nei thei hi. Lungsim khempeuh a nei khempeuhte pen Pasian amah phat dingin qualify sa hi. Topa minthangna tang ta hen. A le Pasian min phat, Pasian bia ciah khiatna bang ei kimangngilh bawl, ei lam peuhmah phawk kha nawn loin tua i phatpa, i biakpa tungah i lungsim khempeuh pia cihna hi ve. A lianzaw khawng i neih khak, a hoihzaw khawng i neih khak, pil i sakzaw khawng i neih khak pen i hamphatna hi aw. Kuate leitung a kamsia pen leitungah khat mahmah zong hoih a sak om lo. Thu thei a sak khat zong om lo. Thugen siam a sak khat zong om lo. Tuate mah leitungah gim pen e maw? Tuate amah zong siam kisa lo lai maw? Siam a sak limlim leitungah kuamah om lo. Kuate hampha pen? Aw, kuate zong keimah bangin mi hampha pen hi ei. A laisia puansilh tawh kilawm ei. Mi khawng a hoih a muh theihna, mi khawng hampha thupha ngahsak theihna, tua banga sak theihna, mi a manpha muh theihna, tua bang muh theihte mi hampha pen hi. Topa minthanna tang ta hen. Nupa khawng a nop mahmahna nang hi lopi. I zite pen en zong leitung hoihsa pen tuan lo piang. Maw, a hoih pen bang a i lungkim mahmah in kum 11 a phak hanga delh vangvang in a nop dan zia pen i ngaih khawng a om pen a kihampha hi ve. I pasalte khawng hoihsa nawn kei leng muhdah huai mahmah hi maw? Pasian pen a hoihna i phawk khak, phat dinga kilawm i sak khak, i pahtawi theih pen a Pasian sang ei pen manpha, hampha zaw hi hang. Halleluiah. Pasian hoihna tam mu semsem lo cin na lungdam semsem hi ven. I nu le i pa khong thupi sa nawn lo in ah, a manphatna khong thei nawn kei lecin na nuntakna lungkham huai lua ahi ve. I nu le pate khong, ka laisia ka nu in hong it dan zia, ka pa in hong it dan zia, aw ka teekpa in hong it dan, aw ka teek i sanggamte, ka nite, a nite khong it theih dan khong, it theih thupi i sak a tam semsem le i nuntakna a manpha semsem ahi mah kiphawk ding Topa'n a tate thupha hong pia ta hen. A diakdiak Pasian mi siangthote pen ka gen ngun mahmah khat om hi. Ei tawh upna kibang, Jesu min tawh kituiphum, Jesu Pasian a sang, Jesu hong pai khit a ci lamen. Ama up dan lian a up, ama lawp dan lian a lawp, ama gen dan lian a gen, a dangte mi siangtho a sang thei lo khawm ahi ve. A yate mi siangtho sang dik le sinang, a kua phaitamte mi siangtho ding maw ci kul le maw? Mi siangthote it theihna pen ei mi siangtho a i kisana i timat peuhna hi e. Pentecostal tate cu ken tua vei mahmah kai ve. Ka vei zan gen thei keng. David in ah ama hihna, Jesse tapa hihnate kisak theihpih masa het lo in ah, Judah suan ahi lam zong kisa theihpih tuan lo in, amah a ompih den, sun le zan a ompih den, gamsa gilote tungtawna, Goliath A gilo, a hat mahmah Goliath khut sung pana a honkhia Pasian, ama Pasian ahi lam phawk semsem, phat semsem ahih manin ah, tua hanga David i suan le khakte a kisutsutsak hi zaw hi. Ei khawng, kei makaipi ka hi kicihcih kul le maw, bang kuaman thei lo hi ven. Kei PYD president hi ngei. Zomi makai president cin i gen lo min hong thei lo ahih cianga kicawng ngiat den kul le maw. David te khawng ama beh le phung kuaman sutsak lo hi. Ama khanggui zong kuaman sutsak lo hi. Kei hoihsakna cih tawm mahmah ve David a pen. Ei thu gen leng Pasian thu tun kei bang minute 40 hi ta inah. Sian a nai a ci zom thei maw. Hih hun sungah kei a ka tam gen le a fawl kai ve. Ei lam kimangngilh bawl le Topa liansak ding hiang. Halleluiah. Pasian lam a tam theithei, Pasian minphatna a tam theithei, Pasian hoihna a pulak theithei dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Bawlung suina thupi lua hi. Kimawlna tuamtuam thupi lua hi. Pasian minphatna sungah kimawl ngei ken ci zom tuan lo ahi ve. Kikham isak ding an nek kul lo ci bang lopi. Pongman a nuntakna pai lel ding e. Ahi hang na khempeuh ah Pasian min a thangsak dingin ah David in bang ci hiam cih leh ute naute lamdang ka sak dan, Pasian hoihna mu lua mahmah, Pasian hoihna tel lua mahmah cianga a David tawh a kizom khawm khempeuh pen Pasian tawh kilawmtasak ahi ve. Singkung lopa mu leh Topa a phat dan a man gen thei hi. Mi a muh peuhpeuh inn hik khawng hoih sa lua, hampha sa lua. Aw inn hikte go Kawlgite na Pasian biakinn sungah inntek ngah amah eng sam ing ei. A cih pen a thadah man hi lo ve. Nisim naisim a na sem lon biakinn sung pia kawm di cih thadah man a gen lopi. Pasian tawh kikholhkhawmna, Pasian a dingin a hun hawmthawh ngiat, na khempeuh Pasian a ding la ahih manin ah amah tawh kikholhkhawm khempeuh pen hampha hi. Tua dingin Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang. Dena ka chorus sak bel la lui mahmah a sak kik san inah, Mangla zong om inah. Ei kimangngilh bawl phot in, i sa thei diam? I Topa liansak in, amah bia ni. Ei kimangngilh bawl phot in. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak in, amah bia ni. Kha ve lai. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak in, amah bia ni. Aw phat ciat ni, Tosu Khazih. Topa minthanna tang ta hen. Gen thei leng ka gen ding tampi tak om lai lua hi. Sawltak Paul in hun beisate ka ngaihsun nawn kei. Ka mai-ah kung dong tangtakin ka tai. Jesu Khazih mitsuanin kung dong tangtakin ka tai, ci hi. Jesu mitsuan ding hi a, i mai-ah gal thu, bang thu tampi tak om hi. Mai nipi tak ciangin ah, siapa in ah Bible study kei hong makaih dingin ah hong gen ahih manin ah Mangmuhna pat sawm hi hang. A nungin ah ken kong pat in ah Sawltak Lai Siangtho tawh panin zo man lo kia.